Helo, fy enw i Will Bowen, a fi'n gweithio yn yr adran diogelwch yn y gymuned i Gwasanaeth Tân ac Achub, Canolbarth a Gorllewin Cymru. Mae'r ffilm heddi yn edrych ar y risg o defnyddio barbeciw mor agos i pabell. Nid yw llawer o bobl yn sylweddoli bod barbecues yn cynhyrchu carbon monoxide, sy'n nwy, dil lliw, gwenwynig, heb arogl. Rhaid defnyddio barbecues yn yr awyr agored bob amser, a byth mewn mannau gyfyng tebyg i bebyll, ystafelloedd haul neu tu fewn i adeiladau. Mae'r ffilm hyn yn dangos sut i peidio cael barbeciw mor agos i pabell. Mae'r mwg a'r carbon monoxide yn mynd mewn i'r pabell a all profi yn angheuol. Mae chwarae mor agos i barbeciw yn codi'r risg o llosgiadau.